السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين فلا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد pemirsa channel tv yang semoga selalu berada di bawah الله سبحانه وتعالى الحمد لله رب العالمين Saya Muhammad Akbar Sabnada, senang sekali pada kesempatan kali ini Bisa menemani antum sekalian di dalam program kesayangan kita Program Yas Alunak yang disiarkan dari Studio Satu Rumah Fiki Indonesia Dan bekerjasama dengan Syar Channel TV Baiklah, pada kesempatan kali ini Kita akan membahas lima buah soal yang sebelum Yang telah masuk ke dalam meja redaksi kami Dan telah kita pilih sebelumnya Adapun kelima soal tersebut yang pertama adalah kapankah waktu yang boleh untuk memulai salat Jumat? Adapun yang kedua, berapakah jumlah minimal jamaah salat Jumat? Yang ketiga, jika hari raya bertepatan dengan hari Jumat, apakah salat Jumat itu jatuh kewajibannya bagi orang yang sudah melaksanakan salat Id? Yang keempat, Uh, apakah disyaratkan khutbah jumaat itu dalam bentuk bahasa arab adapun yang terakhir apakah disyaratkan pelaksanaan salat jumaat itu di masjid baik mari kita langsung bahas dari soal yang pertama baiklah adapun jawaban untuk soal kita yang pertama yaitu kapankah waktu yang dibolehkan untuk memulai salat jumaat Uh, dalam hal ini para ulama khususnya ulama empat mazhab yaitu mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali terbagi ke dalam dua kelompok dalam menentukan waktu yang dibolehkan untuk memulai salat Jumat. Hal ini berangkat dari sebuah hadis yang, diri yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dari seorang sahabat yang bernama Salamah bin Al-Aqwa bahwa beliau berkata kunna nusalli ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salat al ah, thumma nansarifu wa laysa lil haytani dhillun yustadallu bih uh, kami pernah salat sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat Jumat dan Kemudian kami ketika kami kembali ke rumah kami, kami melihat dinding gimana ya? Yang artinya kami pernah salat Jumat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ketika kami kembali ke rumah, kami memperhatikan dinding-dinding tidak memiliki bayangan yang bisa digunakan untuk berteduh. Para ulama yang berada di kelompok pertama ini menafsirkan Dinding tidak memiliki bayangan yang bisa digunakan berteduh. Kalau waktunya ini merupakan waktu duhur, kenapa? Karena waktu duhur itu dimulai ketika matahari condong ke arah sebelah barat. Nah, seperti yang kita ketahui, di saat matahari tersebut condong ke arah sebelah barat, maka jelas setiap benda ataupun uh, dinding memiliki bayangan, cuman bayangannya itu tidaklah panjang, tapi pendek. yang mana bayang tersebut tidak bisa kita gunakan untuk berteduh. Nah, berdasarkan hadis ini mereka menafsirkan bahwa waktu tersebut adalah waktu zuhur dan waktu zuhur mereka jadikan syarat sahnya pelaksanaan salat Jumat. Yang mana jika seandainya salat Jumat tersebut dilaksanakan sebelum waktu zuhur yaitu sebelum waktu matahari condong ke arah barat maka salat mereka itu tidak dianggap atau tidak sah dan mereka wajib memulainya dari kembali Di antara para ulama mazhab yang berpendapat sebagi, seperti ini adalah ulama-ulama dari kalangan mazhab Hanafi, Maliki dan juga uh, mazhab Syafi'i. Ini sebagaimana yang saya dapatkan di dalam kitab Al-Mabsud karangannya Imam Saraksi dan juga kitab az-zakhira karangannya imam al-qarafi dan juga al-majmu karangannya imam nawawi adapun para ulama kelompok kedua mereka berpendapat bahwasanya waktu pelaksanaan salat jumaat itu sama seperti dan para ulama kelompok kedua berpendapat bahwasanya waktu pelaksanaan salat jumaat itu boleh dimulai seperti halnya waktu pelaksanaan salat id dan ini adalah waktu, batas waktu minimal adapun pelaksanaan salat jumat di saat waktu zuhur itu merupakan sebuah kesunahan menurut mereka ya tentu saja ini tadi berdasarkan hadis yang telah disebutkan sebelumnya dan adapun mazhab yang berpendapat seperti ini adalah para ulama dari kalangan mazhab Hambali. Ini sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ibnu Qudamah di dalam kitabnya Al-Mughni. Berikut jawaban dari soal kita yang pertama, wallahu a'lam bissawab. Adapun pertanyaan selanjutnya, berapakah jumlah minimal jamaah untuk salat Jumat? Baik, untuk menjawab pertanyaan ini, Mari kita mulai dengan mazhab Hanafi terlebih dahulu. Para ulama dari kalangan mazhab Hanafi, mereka semua bersepakat bahwasanya jumlah minimal jamaah untuk melaksanakan salat Jumat itu tiga orang. Tetapi mereka berbeda pendapat apakah imam termasuk ke dalam hitungan tersebut atau tidak. Nah, Imam Abu Hanifah beliau berpendapat bahawa imam tidak termasuk dalam hitungan bilangan tersebut. Adapun Imam Abu Yusuf yang merupakan sahabatnya sekaligus muridnya Imam Abu Hanifah, beliau rahimahullahu taala berpendapat bahwasanya imam termasuk di dalam hitungan tersebut. Jadi kalau kita totalkan jumlah anggota jamaah salat Jumat ditambah lagi dengan imam, maka jumlah orangnya ada empat orang menurut pandangan Imam Abu Hanifah. Hal ini sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Saraksi di dalam kitabnya Al-Mabusud. Beliau berkata, وَيَخْتَلِفُونَ فِي مِقْدَارِ الْعَدَدِ فَقَالَ أَبُوْ حَنِفَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى ثَلَاثَةُ نَفَرٍ سِوَى الْإِمَامِ وَقَالَ Abu Yusuf, إِثْنَانِ سِوَى الْإِمَامِ Para ulama mazhab berbeda pendapat dalam menentukan batas minimal jamaah untuk pelaksanaan salat Jumat. maka Abu Hanifah radhiyallahu anhu berkata bahwasanya jumlah minimal itu tiga orang selain imam. Sedangkan Abu Yusuf berpendapat bahawa jumlah minimal jamaah itu dua orang selain imam. Adapun mazhab yang ketiga, adapun mazhab yang ketiga yaitu mazhab Imam Syafi'i, para ulama di dalam mazhab ini mereka berpendapat bahwasanya jumlah minimal jamaah salat Jumat itu 40 orang dan itu merupakan syarat sahnya salat Jumat. Hal ini sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Nawawi di dalam kitabnya Al Majmu'. Beliau berkata Fala tasihul jum'ah illa bi'arba'in. Tidak sah, tidaklah sah salat Jumaat kecuali dihadiri oleh 40 orang. Pendapat mazhab Syafi'i ini selaras dengan pendapat para ulama dari kalangan mazhab Hanbali. Mereka berpendapat juga bahwasanya jumlah minimal jamaah salat Jumaat itu 40 orang. Hal ini sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ibnu Qudamah di dalam kitabnya Al-Mughni. Beliau berkata, Fa al arbaun fal masyhur fil madhab. Adapun jumlah 40 yaitu merupakan sebuah pendapat yang masyhur di dalam mazhab kami. Berikut jawaban seputar pertanyaan yang kedua, wallahu a'lam bissawab. Pertanyaan yang ketiga. Jika hari raya itu bertepatan dengan hari Jumaat, apakah kewajiban salat Jumaat itu gugur bagi orang yang sudah melaksanakan salat Eid? Dalam hal ini para ulama khususnya ulama empat mazhab itu terbagi kepada dua kelompok. Kelompok yang pertama mengatakan bahwa kewajiban salat Jumaat itu tetap ada dan tidak gugur dari orang yang sudah melaksanakan salat Eid. Yang kedua mereka berpendapat bahwasanya kewajiban tersebut itu gugur. Hal ini sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Al-Qarafi di dalam kitabnya Al-Zakhirah, beliau berkata bahwasanya wala tasqutu bi shiddatil harri wal bi salatil aidi idza kana fi yaumin kewajiban salat Jumat itu tidak gugur dikarenakan oleh cuaca yang amat panas atau dingin atau disebabkan oleh salat Id yang sudah dikerjakannya jika salat Id dan salat Jumat itu bertepatan pada hari yang sama kemudian Imam Nawawi menyebutkan di dalam kitabnya Al Majmu' qad dzakarna anna madhhabana suqutuha anna madhhabana wujubuha an ahli al-balad wa suqutuha an ahli al-qura telah kami sebutkan sebelumnya bahwasanya di dalam mazhab kami itu salat Jumat itu tidaklah gugur bagi penduduk kota yang dilaksanakan salat Jumat di kota tersebut tetapi gugur bagi penduduk desa yang yang bisa mendengarkan azan dari kota tersebut Kemudian imam kemudian para ulama dari kalangan mazhab Hambali mereka menyebutkan Anna sahih man al-a'idah saqatat anhul jum'ah. Bahawa saya yang benar itu adalah barang siapa yang telah mengerjakan salat Id maka kewajiban salat Jumatnya itu telah gugur dari dirinya. Hal ini dan ini merupakan redak, redaksi uh, Ibnu Taimiyah yang beliau sebutkan di dalam kitabnya Majmu' Fatawa. Wallahu a'lam bissawab. Pertanyaan selanjutnya Haruskah khutbah dilakukan dengan bahasa Arab? Dalam permasalahan ini, Imam Nawawi telah menukilkan di dalam kitabnya Al-Majmu' bahwasanya di dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i itu terdapat dua riwayat. Riwayat pertama menyatakan bahwasanya khutbah menggunakan bahasa Arab merupakan sebuah syarat dan ini juga pendapat jumhur terutama pendapat mazhab Maliki. Sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Al-Ulaisi di dalam kitabnya Minahul Jalil ala Mukhtasar al-Allamah Khalil Dan ini juga pendapat Madhab Hambali Sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Al-Hajawi di dalam kitabnya Al-Iqna' fi fiqhil Imam Ahmad Beliau mengatakan di dalam kitab tersebut Wala Tashihul khutbah illa bil-arabiyyati mal-qudrah bahwasanya khutbah Jumat itu tidak akan sah kecuali dilafazkan dengan bahasa Arab kecuali jika dilafazkan dengan bahasa Arab bagi orang yang mampu melakukannya. Kenapa diwajibkan khutbah dalam berbahasa Arab? Uh, tentu saja karena yang pertama Nabi kita merupakan orang Arab. Jadi semua riwayat yang berkaitan dengan khutbah beliau pasti menggunakan bahasa Arab. Yang kedua, para ulama mengatakan bahwa khutbah ini merupakan zikir yang diwajibkan, maka ia sama seperti tasyahud dan takbiratul ihram di dalam salat. Sebagaimana firman uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Shallu kama raaitumuni usalli." Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Nah, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat dengan bahasa Arab maka termasuk syarat ataupun bagian takbiratul ihram dan tasyahud itu menggunakan bahasa Arab dan ini juga sama halnya seperti khutbah adapun riwayat yang kedua riwayat yang kedua ini mengatakan bahwasanya dibolehkan khutbah dengan tidak menggunakan bahasa Arab kenapa bisa seperti itu padahal sudah jelas bahwa Nabi itu berkhutbah pasti menggunakan bahasa Arab. Hal ini karena mereka berpendapat bahwasanya tujuan dari khutbah itu bukanlah di bahasanya, tetapi poin pentingnya itu uh, sampainya tazkirah ataupun tausiah kepada para jamaah. Oleh karena itu dalam hal ini para ulama membolehkan khutbah menggunakan bahasa selain bahasa Arab. Wallahu wa a'lam bisawab. Pertanyaan yang terakhir, apakah salat Jumat harus dilaksanakan di masjid? Dalam hal ini, para ulama terbagi kepada dua kelompok. Kelompok yang pertama adalah kelompok yang mengatakan bahawa pelaksanaan salat Jumat di masjid merupakan sebuah syarat. Yang mana tidak sah salat Jumat jika tidak dilaksanakan di masjid. Dan ini merupakan pendapat para ulama dari kalangan mazhab Hanafi dan juga pendapat para ulama dari kalangan mazhab Maliki sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Al-Qarafi di dalam kitabnya Adz-Dzakirah bahwa beliau berkata asyaratur As rabi' al-masjid. Bahwa syarat keempat dari pelaksanaan salat Jumat adalah masjid. Adapun kelompok yang kedua, mereka berpendapat bahwasanya pelaksanaan salat Jumat di masjid itu bukanlah sebuah keharusan. Bahkan boleh dilaksanakan di lapangan yang terbuka. Hal ini sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Nawawi di dalam kitabnya Al Majmu' bahwa beliau berkata, "Qala ashabuna wa la yushtaratu iqamatuha fil masjid wa yajuzu fi sahatin maksyufa." Para ulama dari kalangan mazhab kami berkata bahwasanya pelaksanaan salat Jumat itu tidak disyaratkan untuk dilaksanakan di dalam masjid dan boleh dilaksanakan di lapangan yang terbuka. Dan ini juga merupakan pendapat para ulama dari kalangan mazhab Hambali sebagaimana yang diutarakan oleh Imam Ibnu Qudamah di dalam kitabnya Al-Mughni bahwasanya beliau berkata wala yustaratu li sihhatil jum'ah iqamatuha fil bunyan bahwasanya tidak disyaratkan untuk sahnya salat Jumat itu pelaksanaannya yang dilakukan atau diadakan di dalam sebuah bangunan demikianlah lima pertanyaan beserta jawaban yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini wallahu a'lam bisawab dan saya memohon maaf atas segala kekurangan saya. Bagi Anda yang memiliki pertanyaan, silakan mengirimkan ke nomor yang tertera di bawah ini. Saya Muhammad Akbar Sefnada, mohon undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.